It's rice planting season in Zengquan province, northern Laos. And for 49-year-old Vong Pon and his wife Bumi, these are nervous times. 5 years ago, Vong Pon's left hand was blown off when he set off an unexploded cluster bomb whilst farming. Today, this land is still littered with unexploded ordnance. คือว่าความคิดของอะไรก็ความยุ่งยากเลยการสร้างสรรค์เนาะเฮ็ดนาบ่เฮ็ดสวนบ่แล้วมันมีลูกระเบิดอยู่ใต้ลิ้นไห้ลิ้นสวนลิ้นนาหั่นน่ะแล้วก็ความยุ่งยากความยานกลัวหลายมันก็เป็นการจำเป็นย้อนว่าเนาะย้อนเฮาคันบ่เฮ็ดก็เอิ้นว่ามันก็บ่มีอันหลายๆเลยสักหน่อยครับจำเป็นหลายเฮ็ด From 1964 to 1973, US aircraft dropped more than 2 million tons of ordnance on the country. This included over 270 million cluster submunitions, 30% of which failed to detonate. Laos PDR is the world's most bombed country per capita on Earth, and 38 years since the last bomb fell, UXO accidents continue to destroy lives and impact on the development of the country. หลังจากมันเกิดอุบัติเหตุแล้วเนาะแล้วช่วยตัวเองก็ช่วยยากมาช่วยบ่หลายระยะนั้นมาสู้มือในการยุ่งยากความช่วยเหลือตัวเองหั่นน่ะแล้วช่วยครอบครัวก็ช่วยบ่หลายครอบครัวของเฮาก็ความทุกข์ยากก็หลายเติบหัวหน้าครอบครัวอื่นว่าแบบช่วยเขาบ่หลายแล้วเด้ยากหลายว่าการเรียนเขาก็บ่จบเนาะเด็กน้อยก็บ่จบเพราะว่าบ่มีผู้หาเงินป้อนซอยแม่ทุกสานคนก็เรียนจบม.6 แล้วก็ได้ออกสานคนก็จบม.5 เด็กผู้ที่3นี่ก็จบม.3 แล้วก็ออกเพราะว่าบ่มีผู้สดสวยดิเฮือนหัวก็บ่มีผู้ขึ้นแปลงหาก็ได้เอิ้นหาไทบ้านวานเขาเจ้าสวยเขาเจ้าเวลาว่างเขาเจ้าก็มาช่วยเฮาสิจ้างเฮาก็บ่มีเงินบาทนี่ก็ถือว่ายุ่งยากหลายเปลี่ยนหลายเพราะว่าบ่มีพ่อเฮือนเนาะเป็นผู้แข่งตนแข่งโตหาเงินหาคำแล้วก็เฮ็ดให้เฮ็ดนาเฮ็ดสวนถือว่า3ส่วนแล้วไป2ส่วนแล้วยังแต่ส่วนเดียว UXO contamination is closely linked to disability, to poverty, and also to food vulnerability. Besides, it also prevent the development project. You cannot do it without clearing the UXO out of the city. 15 kilometers from Vong Pon's home, across the plains of Zengquan, is Pek district, where land for a new village development project has been identified. But before any construction can take place, 31-year-old Cam Toom and her team of all-female D-miners from UXO Laos, the national clearance operator, need to make the land safe. In just 2 weeks, 108 unexploded cluster bombs have already been found. เพราะว่าแผ่นดินนี้มันมีระเบิดหลายเนาะน้องก็เฮ็ดให้น้องมีกำลังใจมากวดกู้เพราะว่าอยากเก็บกู้ระเบิดออกจากพื้นดินนี้ให้พ่อแม่ประชาชนนะปลอดภัยจากลูกระเบิดแล้วก็เฮ็ดให้พ่อแม่ประชาชนทำมาหากินสะดวกแล้วก็บ่อยากให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจากลูกระเบิดเลยกำลังใจของน้อง1 2 3 The correlation between UXO contamination and poverty is clear to see, with 42 of the 46 poorest districts affected. To help accelerate progress in reducing the impact of UXO, a Laos-specific Millennium Development Goal 9 was adopted in 2010. And with an estimated 200,000 hectares of agricultural land still to be cleared, the government's new 10-year plan focuses on clearing land in the 42 poorest districts affected. We have to select about 22,000 hectares among those 200,000, which we can do it within 16 years. But if we introduce perhaps a new technology, perhaps we can reduce the time to 10 years. With so much land still contaminated, risk education is also a key component of the government's strategy. Just outside Zengquan's provincial capital Ponsavan is Nuang Tong School. The grounds here have already been cleared, but the dangers remain very real for the children walking to school and playing in their villages. ถือว่าอาจจะก็มั่นใจเนาะเพราะว่าพวกเขาก็ได้ศึกษาผมแต่น้อยของเขาก็มั่นใจว่าถ้าว่าเด็กน้อยใหญ่มาเนี่ยอาจจะ
ฮู้จักแล้วเนาะเพราะว่ากิจศาสตร์ของเด็กน้อยคันว่าเด็กน้อยฮู้แต่เด็กน้อยมาแล้วอาจจะใหญ่มากก็อาจจะมีความรู้สึกว่านักเรียนจะมีความปลอดภัยใหญ่มากก็สามารถจะฮู้ได้ว่าอันนี้มันระเบิดบ่ทันแตกอันนี้เป็นระเบิดอันนั้นเป็นอันตรายแล้วเนาะแต่อย่างน้อยสำนี้ก็เจ้าก็บอกถ้าเป็นนักเรียนประถมขั้นป .5 ลงมานี่ก็เจ้าก็บ่ลีนแล้วเนาะเขาเจ้าก็รู้สึกว่าใครเปิดส่งเรียนมานี่ The government's plan also focuses on improving medical services for survivors and ultimately in achieving Laos' obligations under the Convention on Cluster Munitions. The treaty entered into force in August 2010 and bans the use, stockpiling and production of cluster munitions. The government of Laos PDR hosted the first meeting of states parties to the convention in November 2010 that resulted in the adoption of the Vientiane Declaration and Action Plan. We hope that the Vientiane action plans would give another impetus for us, whereby we can mobilize more resources from the international community. For Vong Pong and his family, the ban on cluster munitions comes too late. But the provisions under the treaty will provide support to families affected across the country. And the number of UXO accidents in Laos PDR is on the decrease, from around 300 a year in 2008 to 117 in 2010. The deadly legacy of UXO, though, still lives on, affecting the lives of people across the nation. รู้สึกเสียใจหลายคือเห็นติดตากระเท่ามื้อนี้เลยคิดเห็นตอนเราล้มถือเสียใจหลายแล้วก็อุกใจหลาย